Sí, alrededor de 2 o 3 años comencé yo a ver opciones con diferentes especialistas, sobre todo otorrinolaringólogos, tanto en Monclova, donde radico, como aquí en la ciudad de Monterrey. Finalmente, algunos me propusieron cirugía nasal, otros me propusieron utilizar el equipo de CPAP, el cual opté en lugar de una cirugía, opté la decisión de utilizar el CPAP. Lo estuve utilizando por unos meses, con buen resultado, pero también algo incómodo para poder utilizarlo todas las noches, sobre todo porque no te puedes mover mucho, te mueves, hay fuga de aire, entonces sí es un periodo de adaptación y es un poquito difícil mantener el uso del CPAP. Claro, yo he pasado por muchos tratamientos y creo que aunque tengo poco tiempo de estar utilizando, yo pienso en mi experiencia personal que hasta ahorita es la mejor opción de los tratamientos que he llevado a cabo. Igualmente, mi esposa me refiere que mi ronquido ya no ronqué anoche. Las apneas, yo hago en las apneas, tengo periodos de apneas y bueno, el hecho de despertar con mucha energía y sentirme bien, pienso que el periodo de apneas va disminuyendo y eso se traspola a que uno despierta con la pila puesta. Soy médico con especialidad en traumatología y ortopedia y cirujano de columna vertebral. Pues la verdad que están haciendo muy buena labor como sociedad de odontología, aunque es un área que es relacionada, pero la verdad yo he visto muchos especialistas en diferentes ciudades y esto me ha convencido de una manera muy importante porque yo me siento mejor.